Octavio Paz, en su libro La llama doble, amor y erotismo, dice que la relación entre erotismo y poesía es la que puede decirse, sin afectación, que el primero es una poética corporal y que la segunda es una erótica verbal. Ambos están constituidos por una oposición complementaria: el lenguaje, sonido que emite sentidos, trazo material que denota ideas incorpóreas, es capaz de dar nombre a lo más fugitivo y evanescente. La sensación, a su vez, el erotismo no es mera sexualidad animal, es ceremonia, representación. El erotismo es sexualidad transfigurada, metáfora. El agente que mueve lo mismo, el acto erótico, que al poético, es la imaginación. Es la potencia que transfigura el sexo en ceremonia y rito, al lenguaje en ritmo y metáfora. La imagen poética es abrazo de realidades opuestas y la rima es cópula de sonidos. La poesía erotiza al lenguaje y al mundo porque ella misma, en su modo de operación, ya es erotismo. Y del mismo modo, el erotismo es una metáfora de la sexualidad animal. Para comenzar esta noche de poesía erótica, vamos a leer el poema emblemático que hace posible que haya erotismo en la poesía. Un poema a las mujeres, mujeres de bello desnudaje. Ah, esas mujeres de bello desnudaje, que van lindamente vestidas y tiernamente desnudas por dentro, con su delicado encanto femenino, de su cintura de media luna, con esa manera de caminar limpiamente por la calle, infringiendo la ternura, que a veces detiene el tráfico o el reloj de la catedral, con sus senos maduros y sus ojos con esa mirada tierna que tienen, como cuando hacen el amor, con su pelo amorosamente que cae como lluvia sobre sus hombros, y sus labios carnosos y rojos, como en donde crece bajo su falda la hierba, hasta donde se erigen sus muslos blancos de otoño. Ah, esas mujeres que lucen esa fresca y dulce fruta de su sonrisa. En un lugar de tu cuerpo, en un lugar de tu cuerpo, de cuyo nombre quiero acordarme, donde se mezclan lo más dulce y fértil de tu cuerpo, hay una sonrisa vertical a descifrar, como al mirarte sobre un estanque de agua clara, donde me sonríe desde el fondo de ese cielo de agua, y brotará como primavera tu cuerpo que recuerda. Cuando hunda los pómulos en la almohada, y los senos desnudos entre las sábanas blancas sin flores, y ni el viento ni el sol te rocen la boca y el pelo, y te duermas con sueños, tu retrato junto a tu lecho, a la cacería de tu sueño, tocará fondo en la memoria. A orillas de un río. A orillas de un río en la arena, amé su cuerpo desnudo la intemperie. Hundí mis rodillas en la arena, como mi sexo en su soñado sexo de orquídea olorosa, y su cabeza hermosamente recostada en una piedra, dejaba caer su dorado pelo de trigales sobre la blanca constelación de su piel llena de lunares, como una noche llena de estrellas, y sus ojos azules se volvían dulces como su boca, que entreabierta y húmeda besaba pacíficamente, con el rumor del río que fluía caudaloso, como mi semen en su honda y roja sonrisa atardecida. Madrigal, poesía es amarte sobre la hierba, amorosamente bajo los árboles, mirándome limpiamente en tus ojos, tiernamente verte sonreír a la intemperie, dulcemente cubrir el cielo de tu vientre, atardecer en tus senos sobre mi pecho y volver a morir contigo eternamente. A orillas de tu cuerpo, a orillas de tu cuerpo, como a orillas del Mediterráneo, miro al horizonte donde parecen estrecharse mar y cielo, y arrojo anclas en tu bahía. En el reino de tu cuerpo descubro el paraíso terrenal, y eres territorio libre, cultivado de semen y hierba, y nunca cuerpo alguno fue tan fértil, cuando desnuda eres la tierra prometida. Continúa Octavio Paz en su libro La llama doble. La relación de la poesía con el lenguaje es semejante a la del erotismo con la sexualidad. También en el poema Cristalización verbal,
El lenguaje se desvía de su fin natural, la comunicación. La disposición lineal es una característica básica del lenguaje. Las palabras se enlazan una tras otra, de modo que el habla puede compararse a una vena de agua corriendo. En el poema, la linealidad se tuerce, vuelve sobre sus pasos, serpea. La línea recta cesa de ser el arquetipo a favor del círculo y la espiral. Hay un momento en que el lenguaje deja de deslizarse, y por decirlo así, se levanta y se mece sobre el vacío. Los significados se congelan o se dispersan, de una u otra manera se niegan. La poesía pone entre paréntesis a la comunicación como el erotismo a la reproducción. Eros, sus más hermosos muslos abiertos, descubren, como una dulce fruta jugosa sobre la hierba, sus labios rojos que te derrites cuando lames con la punta de tu lengua, que se sumerge en lo más húmedo y profundo de sus prodigiosos muslos abiertos, en el maravilloso nacimiento del mundo, que penetras hasta el fondo de su carne. Eros 2. Su boca roja lo besa con dulzura, que ávida y tierna, con su lengua gozosa, amorosa y deliciosa, lo lame hasta el delirio, que se estremece en el fondo de su boca carnosa, y como en lava derretido, tibio y espeso lo absorbe dulcemente, con los ojos cerrados. La tierna herida. Te palpita como un corazón, la tierna herida que nunca cicatriza, y esbozas una sonrisa que te redime, y mientras tus ojos te delatan, sueñas a la mujer que ya eres, tu cuerpo que ya no puedes dar al olvido, porque no te da tregua la tierna herida. Epigrama. Al existir tú en mí, yo existo en ti, como al existir yo en ti, tú existes en mí, y yo existo porque tú me piensas, y tú existes porque yo te pienso, pero tú al existir fuera de mí, tú no existes, y yo al existir fuera de ti, yo no existo, porque yo te hago existir cuando estás tú dentro de mí, porque eres tú que me hace existir cuando estoy yo dentro de ti. Las posturas básicas, según los grabados de Julius Romano, son 16, pero las ceremonias y juegos eróticos son innumerables y cambian continuamente por la acción constante del deseo, padre de la fantasía. El erotismo cambia con los climas y las geografías, con las sociedades y la historia, con los individuos y los temperamentos, también con las ocasiones, el azar y la inspiración del momento. Si el hombre es una criatura ondulante, el mar en donde se mece está movido por las olas caprichosas del erotismo. Esta es otra diferencia entre la sexualidad y el erotismo. Los animales se acoplan siempre de la misma manera. Los hombres se miran en el espejo de la universal copulación animal. Al imitarla, la transforman y transforman su propia sexualidad. Por más extraños que sean los ayuntamientos animales, unos tiernos y otros feroces, no hay cambio alguno en ellos. El palomo surea y hace la ronda en torno a la hembra. La mantis religiosa devora al macho una vez fecundada, pero estas ceremonias son las mismas desde el principio. Octavio Paz, en su libro La llama doble. En el centro del mundo, en el centro de tu corazón, como un hombre recobrado por tus ojos, como un hombre sonreído por tu sonrisa, como un hombre besado por tus labios, como un hombre acariciado por tu mano blanca, como un hombre soñado por tu sueño, como un hombre encantado por tu vientre, como un hombre maravillado por tu orquídea abierta, en el centro de tu cuerpo, como en el centro del mundo. Nada más hermoso que una mujer desnuda, caminando con el pelo revuelto por el cuarto, o que yace intacta, como sagrada, en el lecho donde ama y sueña a fondo, bajo la lluvia de agua de la regadera, o de vientre al sol en la playa, junto al mar. Dos cuerpos desnudos, un cuerpo sumergido en otro cuerpo, son dos cuerpos desnudos, sumergidos uno dentro del otro, como cuerpos que se entregan dulcemente, atraviesan sus propias fronteras y se decantan en sus propias orillas,
hermosos como cuerpos amorosos que se devoran hasta el fuego, sudorosos y olorosos a hierba que se lamen en su propia desnudez, y en su deliciosa inmersión de la carne en la carne, se lubrican en su lava ardiente, y dulces y transparentes se regocijan en sí mismos, como cuerpos que se sumergen, uno dentro del otro, en invencible deseo, esa esencia de los cuerpos desnudos. Poema. Hoy quiero escribir un poema muy hermoso como tú, porque esta tarde, mientras llueve, siento un hermoso poema que quiero escribir, un hermoso poema muy dulce y profundo como tus ojos, mientras haces el amor, porque eres soñada, cuando yaces desnuda sobre mí, en un hermoso poema que quiero escribir como tu piel emocionada. Los cuerpos, cuando se destinan, se aman, y juntos crean el mundo, desde el amor o el deseo, como prolongación de los besos, una palabra, una caricia, y dulces y hermosos yacen abiertos, como una ventana, una calle, un cielo, cuando desnudos y tiernos llegan hasta el fondo de sí mismos, describen su propia historia de cuerpos que se destinan, como de río a mar. Epigrama. Los hombres lo escalan con verdadera proeza. En la cordillera del Himalaya, el monte Everest. En el pico de los Andes, el monte Aconcagua. En Tanganica, en el África Oriental, el monte Kilimanjaro. En tu cuerpo, yo apenas escalo el monte de Venus. Parábola del Edén. En el Edén vivían desnudos Adán y Eva, y un día, en forma de serpiente, Eva enseñó a Adán a disfrutar del olor y el sabor de la manzana, y fueron arrojados del paraíso. Habían descubierto la manzana del deseo y el placer, y juntos fueron felices por siempre. Epigrama. Tal vez ya nunca escribiré ese hermoso poema a tus ojos, ni a ese húmedo follaje que reverdece entre tus muslos, ni a esos senos que tiemblan, ni a tu pelo que se desata bajo mi cuerpo. Tal vez ya nunca escribiré ese hermoso poema que tu cuerpo siente estremecida. En la historia de la literatura erótica, Sade y sus continuadores ocupan una posición singular. A pesar de la rabiosa alegría con que acumulan sus lóbregas negaciones, son descendientes de Platón, que exaltó siempre al ser, descendientes luciferinos, hijos de la luz caída, la luz negra. Para la tradición filosófica, Eros es una divinidad que comunica a la oscuridad con la luz, a la materia con el espíritu, al sexo con la idea, al aquí con el allá. Por estos filósofos habla la luz negra, que es la mitad del erotismo, media filosofía. Para encontrar visiones más complejas, hay que acudir no solo a los filósofos, sino a los poetas y a los novelistas. Reflexionar sobre Eros y sus poderes no es lo mismo que expresarlo. Esto último es el don del artista y del poeta. Sade fue un escritor prolijo y pesado, lo contrario de un gran artista. Shakespeare y Stendhal nos dicen más sobre la enigmática pasión erótica y sus sorprendentes manifestaciones que Sade y sus modernos discípulos, encarnizados en transformarse en un discurso filosófico. Octavio Paz en su libro La llama doble. Tu cuerpo que estás en mi cuerpo, consagrado sea tu cuerpo, tierno y profundo en la palabra, predestinada tu cuerpo y el poema, cuando a mi corazón, como a oír el latido del mundo, amorosa y sonriendo te reclines, y amo tus senos, tus ojos y tu pelo, en la hora del amor y del silencio. Constelación. Se olfatean como felinos en celo, y se oyen su propia respiración. Sus corazones palpitan aceleradamente al unísono en el galope, y se lamen como cachorros recién paridos. Abrevan en sus cauces como una orquídea que se respira con una caída de rocío, y se acarician con la yema de los dedos y los labios, infinitos
como una constelación. Epigrama. Tu cuerpo en mi cuerpo es el cuerpo en donde amas, y mi cuerpo en tu cuerpo es el cuerpo en donde vivo. Toma mi cuerpo en tu cuerpo, como tomo tu cuerpo en mi cuerpo, y sea tu cuerpo que sueña en mi cuerpo, como mi cuerpo que respira en tu cuerpo. Epigrama. El mundo, esa bolita de tierra y agua que gira suspendida en el espacio, yo la tenía en mi mano, cuando tenía en mi mano todo tu cuerpo. A cuerpos abiertos, al reincidir en toda la extensión franca de tu cuerpo, como el oleaje del mar hacia la playa, como el viento inclinando los trigales en abril, como un rayo de sol brindándose a una tarde limpia, a vivirlo y a amarlo, en su espíritu y en su carne, se desbordan los cuerpos abiertos en el tierno y dócil oficio de los cuerpos desnudos. Amantes, con los labios entre sus muslos y su seno sobre su pecho, con su vientre bajo sus ojos y su mano entre su corazón, con su soledad a sus espaldas y su piel sobre su piel, junto a sus cuerpos desnudos, como se bebe la luna en la noche, los que se desnudan en las arenas ardientes, en la hierba mojada, en los lechos prohibidos, los apasionados que se crean a sí mismos, cuando en esencia se saben mortales. Madrigal. En la floración es más bella la rosa, en la desfloración más bella es la mujer. En la floración se hace rosa, en la desfloración se hace mujer. Oloroso tu pelo. Aún puedo recordarte, como se recuerda a veces la caída de la lluvia del último violento invierno. La palabra, que tersa como la piel, redime como tu cuerpo, y tiene un olor a orquídeas o sonrisas. El silencio de una calle cubierta de hojarasca, donde los árboles son tan tiernos como los amantes. Oloroso tu pelo, aún puedo recordarte desnuda. Tu cuerpo bajo palabra. Tu cuerpo, la palabra más amada que escribo, abierto de par en par como una ventana, en donde me acodo una tarde de origen, y al paisaje de tu cuerpo llueve en tu corazón, ese otro corazón que también te late, a eternizar en un verso, como se eterniza tu cuerpo en este cuerpo, en el canto de cisne de los cuerpos amados. Epigrama. Se abren los muslos de tu cuerpo, con la dulzura de la tarde, que anclada como un navío, espera ir mar adentro, y se recobra el verano, que golpea con el viento la ventana. Epigrama. Bajo el claro cielo de tu vientre, que sueña o extraña, encantas y seduces, como el poder de la palabra. Madrigal. Al oleaje del viento y el deseo, en su pelo y en su cuerpo, ese fino taconear y caminar de venada, ese aletear de falda de verano y labios rojos, y en su dulce, pequeña muerte, es la poesía, pero se le parece. El erotismo encarna a sí mismo en dos figuras emblemáticas, la del religioso solitario y la del libertino, emblemas opuestos pero unidos en el mismo movimiento. Ambos niegan a la reproducción y son tentativas de salvación o de liberación personal frente a un mundo caído, perverso, incoherente o irreal. La misma aspiración mueve a las sectas y a las comunidades, solo que en ella la salvación es una empresa colectiva, son una sociedad dentro de la sociedad. El culto a la castidad en Occidente es una herencia del platonismo y de otras tendencias de la antigüedad, para la que el alma inmortal era prisionera del cuerpo mortal. La creencia general era que un día el alma regresaría al imperio, el cuerpo volvería a la materia informe. Sin embargo, el desprecio al cuerpo no aparece en el judaísmo, que exaltó siempre los poderes genésicos, creced y multiplicaos. Es el primer mandamiento bíblico. Tal vez por eso, y sobre todo, por ser la religión
de la encarnación de Dios en un cuerpo humano, el cristianismo atenuó el dualismo platónico con el dogma de la resurrección de la carne y con el de los cuerpos gloriosos. Al mismo tiempo, se abstuvo de ver en el cuerpo un camino hacia la divinidad, como lo hicieron otras religiones y muchas sectas heréticas. ¿Por qué? Sin duda, por la influencia del neoplatismo en los padres de la Iglesia. Octavio Paz en su libro La llama doble. Tu cuerpo bajo palabra. Tu cuerpo es la palabra para escribir un poema. Es memoria de la palabra, como la palabra es memoria de tu cuerpo, que escribe este poema, que tu cuerpo en mi mano acaricia, como en mi palabra escribe, sobre esta página en blanco, como tu cuerpo. La rosa carnal. La hermosa rosa que olorosa nace en el centro de tus muslos, en donde aletea y bebe dulce el colibrí, la que lames con tu lengua en sus pétalos húmedos, y aflora roja en el lecho, la rosa carnal que exhala ese olor en celo y enamora el corazón, la que crece feliz en el pequeño jardín. Epigrama. Ahora ya sabes que tiene dos corazones, que igual como el que tienes en tu pecho, también te palpita como el que tienes en medio de tus muslos. No es extraño que la filosofía del amor haya aparecido primero en Grecia. Allá la filosofía se desprendió muy pronto de la religión. El pensamiento griego comenzó con la crítica de los filósofos presocráticos a los mitos. Los profetas hebreos hicieron la crítica de la sociedad desde la religión. Los pensadores griegos hicieron la crítica de los dioses desde la razón. Tampoco es extraño que el primer filósofo del amor, Platón, haya sido también un poeta. La historia de la poesía es inseparable a la de la historia del amor. Por eso, Platón es el fundador de nuestra filosofía del amor. Pero el amor de Platón no es el nuestro. Incluso puede decirse que la suya no es una realmente filosofía del amor, sino una sublimada y sublime del erotismo. Esta afirmación puede ser temeraria. No lo es. Para convencerse, basta con leer los dos diálogos dedicados al amor, Fedro y el banquete, especialmente el último, y compararlos con los otros grandes textos sobre el mismo tema que nos ha dejado la filosofía y la poesía. El cuerpo y la palabra. El cuerpo y la palabra lo seducen. Describe para perpetuarse en la memoria del tiempo. Yace el amor para soñarse inmortal mientras respira. Y escribe con el mismo placer con el que hace el amor, porque la palabra, como un cuerpo, redime su existencia. Esa misma que mecanografía en la hoja desnuda, con trabajada ternura y rigor. Adoración. A veces en la noche nos encontrábamos en la catedral de piedra, donde ella me esperaba frente a un Jesucristo crucificado, piadosa y contrita, y como Santa Teresa en éxtasis que esculpió Bernini, se transformaba cuando besaba desnuda sus senos en los lechos de invierno, y hacía del deseo una hermosa adoración. Epigrama. En lo profundo de tus muslos crece un hermoso jardín, donde florece carnosa la rosa roja, que irrigo como una lluvia nocturna. Desnuda, sus nalgas, en forma de corazón, yacen sobre la cama, con su pelo rubio sobre su espalda desnuda, y sus manos bajo su almohada, donde yace dormida, y quizás sueña en la ciudad que camina por el malecón junto al mar, y mira los barcos anclados bajo la luna, o la gaviota solitaria que vuela por un cielo blanco de nubes, y los relámpagos de la lluvia la despiertan en la noche, y sus labios inmensos en su boca o entre sus muslos laten como el corazón que soñaba.
junto a otro cuerpo, tu cuerpo que se ha de podrir y devorar los gusanos, o se hará cenizas y será enterrado en un jardín en la colina, o esparcidas las cenizas en el viento o en el mar, o sembradas bajo un rosal, tu cuerpo que viajará como un navío por el espacio infinito de la eternidad, que se ame junto a otro cuerpo, y una brizna de inmortalidad lo haga vibrar. El poeta Paul Eluard afirmaba que los verdaderos poetas no han creído nunca que la poesía sea para ellos una propiedad. En los labios humanos, la palabra no ha callado nunca. Las palabras, los cantos, los gritos se suceden sin fin, se cruzan, se golpean, se confunden. El impulso de la función lenguaje ha sido llevado hasta la exageración, hasta la exuberancia, hasta la incoherencia. Las palabras dicen el mundo, dicen el hombre, lo que el hombre ve, siente lo que existe, lo que ha existido siempre, la antigüedad del tiempo y del pasado y el futuro de la edad y del momento, la voluntad, lo involuntario, el miedo y el deseo de lo que no existe, de lo que va a existir. Las palabras destruyen, las palabras predicen, encadenadas o sueltas, y de nada sirve negarlas. Todas participan en la elaboración de la verdad. Los objetos, los hechos, las ideas que las palabras describen pueden apagarse por falta de vigor, pero con seguridad serán enseguida reemplazadas por otras que ellas mismas habrán suscitado y que en sí cumplirán su total evolución. Una estrella. Una estrella puede ser una coartada para escribir un poema a tus ojos, o un poema sobre la lluvia de un país entre el fuego. Una estrella puede ser una coartada para escribir un poema de amor, o un poema de invierno, de un país que se desangra sobre la hierba. Credo. Creo en la palabra todopoderosa, creadora del hombre y de la poesía, en el canto de los pájaros a su hembra en celo, en el inmenso mar que es el origen de la vida, en el cielo infinito de las estrellas, en la sabiduría milenaria de los orígenes, en la metáfora que forja como el fuego, en la memoria viva de la tierra originaria y en el deseo de tu cuerpo, porque existes. Creo en la palabra todopoderosa que da origen a todas las cosas. La creación. En el primer día de la creación, Dios creó la luz. En el segundo día creó el cielo. En el tercer día creó la tierra y el mar y los árboles. En el cuarto día creó el sol y la luna y las estrellas. En el quinto día creó las aves y los animales terrestres y los monstruos del mar. En el sexto día Dios creó al hombre. En el séptimo día descansó. El hombre, un día, sintió miedo de morir y creó a Dios. Pocas palabras, continúa diciendo el poeta surrealista Paul Eluard, son necesarias para expresar lo esencial. Todas las palabras son necesarias para producir la realidad. Contradicciones, dificultades, todo contribuye a la marcha de nuestro universo. Es preciso que el poeta, el hombre, se apodere de la realidad, la domine. Esta realidad no puede nunca confundirnos, no se enmascara. No existe el ángel de la realidad. Puede ser desgraciada y polvorienta, cruel y vana, monstruosa. Puede llamarse idiotez, miseria, enfermedad, guerra. El poeta no vive sobre cimas. No se mece a menudo en dulces beatitudes, y cuando ha constatado el peligro, no debe someterse a él. Y sobre todo, no debe someterse a esa melancolía eminente que le llevará a las filas de lo que Lautréamont llama las grandes cabezas fofas. El poeta no debe considerar que las vías de la poesía son estrechas y que sus formas son inmutables. Todo poeta valiente debe tener el deber de abrir un camino
tan largo como sea posible para la exaltación humana, y para ello todas las formas son buenas. Su lenguaje se compone de todas las palabras, de todas las cosas. No existen formas consagradas ni palabras sagradas o profanas o vulgares. Bienaventurados los que el águila devora contra la roca su hígado, los que tejen el hilo de Penélope, los que tienen un talón de Aquiles, los vengados bajo la ley del talión, los justos como una pena de muerte, los que toman el camino de Damasco, los que deliran con los girasoles, los que emprenden su viaje a Ítaca, los que pasan por el ojo de una aguja, los que entierran a sus muertos, los parias errantes por los desiertos del mundo. Karl Marx. En Tréveris nace un hombre que hace estremecer el mundo, y su doctrina recorre Europa como un fantasma, y los anarquistas, los utópicos y los gendarmes enfilan baterías, y huye de Alemania en exilio bajo la niebla, y en la Comuna de París ondea sus banderas rojas de la hoz y el martillo, y sus pasos de filósofo escéptico lo llevan a un café, donde Rimbaud permanece silencioso, entre una neblina de humo, presumiblemente a la casa de una metáfora, alucinado como años después en Abisinia, a la casa de un antílope. Esa tarde llovía sobre París, con una dulzura que recuerda los ojos de Jenny después de la lluvia, o un verso de Heine de los tejedores de Silesia, y el viejo Engel, con su larga melena de legionario, sonríe lúcidamente, y beben un vino irlandés en memoria de sus causas, y un poco ebrios abandonan el café y París, que ha dejado de llover. Bajo los semáforos. Con uniformes de campaña, los soldados de los cuarteles de invierno esta tarde salieron a patrullar en las calles de la ciudad. Los autos blindados del poder recorren la ciudad con armados guardaespaldas y vidrios oscuros, como los autos de la mafia en un film de Coppola. Y yo, que nunca tuve en el ejército, no fui carne de cañón arrojado en la calle de los motines, y junto a un árbol o una muchacha, miro la calle prohibida al paso, mientras la ciudad fluye bajo la luz intermitente de los semáforos. Bitácora. Con la patria violenta que llevo dentro, uno arrastra el cadáver de sí mismo, que no fue muerto en la guerra, destrozado por una granada, ni fue muerto por su propia mano de un disparo en el corazón, sino muerto en el morir, en los días que uno tras otro son la vida, esos mismos en los que acaricio en tu cuerpo mi mano, y escribo para redimir la ternura, y a mí mismo, como en esta tarde que permanece impune. La ciudad estremecida bajo la lluvia, como tu cuerpo bajo mi mano, la dulce y violenta capital de la poesía y el crimen, donde se dan los poetas como las orquídeas, y te habita con sus dolorosas o enternecidas calles bajo los árboles, la que mira desde tu ventana bajo un cielo eléctricamente azul, y que llevas de la mano del amor, donde reposan los huesos del tiempo, en los cementerios, bajo las hojas podridas del otoño. La ciudad es lo que llevamos por dentro, en cada uno de nosotros. Afirma el poeta Tristan Tzara que la poesía no tiene que expresar una realidad. Ella es en sí misma una realidad. Ella se expresa a sí misma. Pero para ser admisible debe ser incluida en una realidad más vasta, la del mundo de los seres vivos. La poesía es una creación subjetiva del poeta, un mundo específico, un universo particular que el poeta anima según un modo de pensar que, por ser a menudo oscuro, no es tampoco menos orgánico. La poesía es acción, nunca se deja encadenar por sistemas cerrados. Si la poesía no debe servir al hombre,
sino debe ayudarle a liberarse de las violencias interiores, de orden moral, y exteriores, de orden social, entonces no es más que un objeto de diversión, simple entretenimiento. Los humanos tienen derecho a morir en paz, dignamente, y a la ternura por las pequeñas cosas extraordinarias de la vida, y a la intimidad de las ventanas cerradas, a declararte inocente cuando estás libre de culpas, y al ocio de sentarte a leer una historia de amor en un libro o en un cinema de la noche, a llorar por lo que crees digno de un sollozo, y a la risa como una prohibida flor alucinada, a fumar en los cafés aunque seas una especie en vía de extinción, y a soñarte tus propias utopías, a ir de la mano de esa mujer madura que te ama dulcemente, o de ese hombre joven que te hace ver estrellas cuando te ama, y a creer en lo que solo puedes ver, oler o tocar. Tienes el derecho a ser la creación más hermosa de la tierra. Al aire libre. Al aire libre, esta ciudad del mundo amanece con sus árboles llovidos y sus despiadados suicidas en la página roja, con sus tristes golondrinas que revolotean al sol y sus niños que duermen a papel periódico a las puertas de los bancos, con su cielo abierto como mar y sus crímenes pasionales en sombrías habitaciones. Al aire libre, esta ciudad del mundo amanece con sus ascos, sus amores y sus vientos. Dios no existe en ningún lugar de los cielos, y en su reino de premios y castigos hay un cielo y un infierno, que el temor que despierta su ira aplaca la soberbia o la herejía de los hombres que lo adoran desde hace milenios, como el Creador infinito del mundo, el hombre y las aves, y sólo existe por un acto de fe que yace en la mente de los hombres, porque es el único ser que no necesita existir para dominar la existencia sobre la tierra. Héroes. Las palomas se cagan diariamente cuando se paran sobre sus cabezas y sus brazos firmes en el centro de la plaza del parque público, donde han erigido una estatua a su memoria que ya nadie recuerda. Así terminan los héroes de la independencia o la república, en el tiempo en que los jardines de las estatuas de los próceres sirven solo de refugio de los vagabundos y los enamorados, y de la gloria solo queda el olor a mierda de las palomas. Los poetas surrealistas fueron poetas combatientes por la libertad y la imaginación del hombre. Su proyecto fundamental fue por la liberación total del hombre. Transformar el mundo, dijo Marx. Cambiar la vida, dijo Rimbaud. Esas dos consignas para nosotros son las mismas, dijo André Breton. Entre los poetas surrealistas, entre otros, cabe mencionar a Robert Denos, René Char, Benjamin Péret, Anthony Artaud, Paul Éluard, Tristan Tzara, Luis Aragón. Precisamente Benjamin Péret afirmaba en su poética que el poeta actual no tiene otro recurso que ser revolucionario o no ser poeta, pues debe lanzarse de continuo a lo desconocido. El paso que dio el día antes no le dispensa del paso que dará mañana, puesto que todo está por comenzar a diario, y lo que ha adquirido a la hora del sueño cae hecho polvo con su sueño. Para él no existe ninguna imposición de padre de familia, sino el riesgo y la aventura indefinidamente renovadas. Solo a este precio puede llamarse poeta y pretender tomar legítima posesión en la extrema vanguardia del movimiento cultural, allí donde no tiene que recibir alabanzas ni laureles, sino golpear con todas sus fuerzas para derribar las barreras que nacen sin cesar del hábito y la rutina. En algún lugar del mundo. Hay un lugar en el mundo donde los niños no tienen patria, ni tienen patria las mujeres, ni tienen patria los hombres, y se levantan las banderas y las armas,
los niños, las mujeres, los hombres, para que los niños sean niños, para que las mujeres sean mujeres, para que los hombres sean hombres. Hay un lugar en el mundo donde las banderas no tienen patria, ni tienen patria los himnos, ni tienen patria los laureles, y se levantan las banderas y las armas, los himnos, los laureles, para que las banderas sean banderas, para que los himnos sean himnos, para que los laureles sean laureles. Los niños palestinos no tienen infancia y pelean por una patria. El poeta, continúa Benjamin Peret, no puede ser hoy más que el maldito. Esta maldición que le lanza la sociedad actual indica su posición revolucionaria, pero él saldrá de su reserva obligada para verse situado a la cabeza de una sociedad cuando, agitada de arriba a abajo, ella haya reconocido el común origen humano de la poesía y la ciencia, y que el poeta, con la colaboración activa y pasiva de todos, creará los mitos exaltados y maravillosos que rodearán al mundo entero en el asalto a lo desconocido. Pero el poeta no tiene que mantener en los demás una ilusoria esperanza humana o celeste, ni que desarmar a los espíritus insuflándoles una confianza sin límite en un padre o un jefe, contra quien toda crítica se transforma en sacrilegio. Al contrario, a él le corresponde pronunciar siempre las palabras sacrílegas y las blasfemias permanentes. Año 60. Con la poesía al hombro, como un fusil, Neruda en campaña. Con el fusil al hombro, como en la poesía, el Che en campaña. Gajes del oficio. A veces, poeta, mientras vivas serás un oscuro bardo solitario. ¿Acaso debes morir para que se ilumine tu obra, o huir de tu ciudad o país como un inmigrante clandestino? Nadie es poeta en su tierra, y como Prometeo, robarás el fuego que arde en la palabra, y te creerán un hombre llegado con la lluvia, o un romántico que escribe poesía, como la guitarra nocturna junto a la ventana, y que los poetas son una plaga inofensiva, que se dan en los cafés a beber el corazón de la noche, que la poesía, te dirán, es un oficio de lunáticos. ¿Acaso te robas el corazón de las mujeres y te quieren más los amigos? A veces, poeta, la poesía es un riesgo de la vida. El rojo. Alejandra y yo éramos jóvenes y teníamos un sueño. Queríamos cambiar el mundo, pero el mundo terminó por hacernos cambiar a nosotros. Y el color de los uniformes de campaña, los brazaletes de insignias alrededor del brazo y la boina bajo una melena al viento, nos hacía sentir que éramos los elegidos, los que íbamos a cambiar el mundo junto a otros hombres y mujeres que como nosotros tenían un sueño. Y cuando lo nostalgio, recuerdo a ese argentino con rostro de nazareno crucificado, y creo que teníamos toda la ternura y el coraje para que no se convirtieran en escombros los sueños que teníamos de cambiar el mundo que odiábamos. Madres de la Plaza de Mayo, con los carteles de las fotografías de su hija o hijo desaparecido bajo la dictadura, con los pañuelos blancos agitados al viento, bajo consignas, las banderas y las flores, marchan las madres de la Plaza de Mayo. Los asesinos se ríen bajo gafas oscuras, y ellas, como las golondrinas, volverán cada verano, como cada año, con los carteles de las fotografías de su hija o hijo desaparecidos, con los pañuelos blancos agitados al viento, bajo consignas, las banderas y las flores, por la ternura que nunca olvida y por castigo para los asesinos, a marchar por la Plaza de Mayo. El poeta, continúa diciendo Benjamin Peret, debe tomar conciencia de su naturaleza y de su posesión en el mundo. Inventor para que el descubrimiento no es más que el medio de alcanzar otro nuevo descubrimiento. Él debe combatir sin descanso contra los dioses paralizantes que se obstinan en mantener en su servidumbre al hombre.
y contra las potencias sociales y las divinidades que se completan mutuamente. El poeta será, por tanto, revolucionario, pero no a la manera de los que se oponen al tirano de hoy, nefasto a sus ojos, porque no satisface sus intereses, para alabar las excelencias del opresor de mañana, de que se han constituido ya en sus servidores. No, el poeta lucha contra toda opresión, la del hombre por el hombre, y la de su pensamiento por los dogmas religiosos, filosóficos y sociales. Combate para que el hombre alcance un convencimiento siempre perfectible de sí mismo y del universo. No se deduce de esto que el poeta deba poner la poesía al servicio de una acción política, aunque sea revolucionaria, sino que su cualidad de poeta hace de él un revolucionario, que debe combatir en todos los campos, en el de la poesía con los medios propios de ésta, y en el de la acción social, sin confundir jamás los dos campos de acción, so pena de restablecer la confusión que trata de disipar, y por consiguiente dejar de ser poeta, es decir, revolucionario. Bajo el sol y la lluvia. En la tumba yacen, y sobre la tumba el corazón de los hombres de pie, junto a los claveles rojos, y los niños llevan una flor, un poema, o un recuerdo sobre sus tumbas blancas, bajo el sol y la lluvia. Y son los muertos que se erigieron como actos heroicos por la vida, por la alegría y por la ternura, y los que forjaron la palabra, los sueños y las utopías, como un metal noble, a fuego y dulzura. Los muertos que en sus tumbas los hombres recuerdan para siempre, en esa otra vida de la memoria, donde sus cenizas o huesos ya no aboran la tierra, y sobre sus tumbas yace el viento, paz, luz y primavera. Cuba, isla dulce de la caña y la revolución, muchacha negra que baila un son, oleaje de viento y mar, palmera, tabaco y ron, como una noche de escena de estrellas, libre y soberana, como los barcos que navegan frente al mar de las Antillas, frugal y solidaria bajo un cielo marítimo, en donde anidan las gaviotas y se admiraron tus ojos, isla dulce de la caña y la revolución, muchacha negra que baila un son. Poesía, poesía, perdóname por haberte ayudado a comprender que no estás hecha solo de palabras. Y perdóname por haberte ayudado a comprender que también estás en la calle, al pie de las bronceadas estatuas por la lluvia y el sol, en la luna llena que posee, como un demonio, a los gatos y los poetas, en un río dulcemente inerme, como el follaje en los patios en verano, en la lluvia que acodado en la ventana, miras, mientras desnuda, una mujer fuma en el lecho, en una calle olorosa del mercado, de frutas, hierbas y pescado, en los árboles que bajo sus sombras se besan eternos y amorosos los amantes, y arrecia el viento, como la tarde sobre los tejados de la ciudad tórrida, en la noche bohemia de vino, dulzura y música, en la página blanca abierta como muslos, y a veces también en el poema. Cartel. Y vivimos y morimos, y amamos y cantamos. Vivimos de todo corazón, y morimos sin pedir cuentas a nadie. Amamos como una obligación para la alegría, y cantamos para que la vida, la muerte y el amor tenga su generosa significación, y no sea un fuego que nos abrace en vano. Con tu inolvidable presencia. No voy a escribirte para decirte que no estás muerto, porque todos sabemos que estás muerto, que te mataron los que no soportan un hombre con sueños, y no son capaces de imaginarse un mundo distinto, y tienen las manos ensangrentadas por sus crímenes. No voy a escribirte para decirte que no estás muerto, porque solo quería decirte,
Solo queríamos decirte que en donde quiera que estés, si es que después de muerto uno puede estar en alguna parte, que espero no sea en donde no creíste, que te recordamos con el mismo sueño por el que te mataron, porque solo queríamos decirte, no obstante, que ahora estás más vivo que nunca entre nosotros, que te hemos erigido en la memoria, con el firme propósito de recordarte siempre, con tu inolvidable presencia, para que no te mueras nunca. Che, al fin yaces en alguna parte, comandante, en la tierra que resplandeció en tu boina, y en donde cabalgaste por la sierra, y se incendiaron tus puros con la mirada en el horizonte. Al fin yacen tus huesos, comandante, en la patria amorosa y libre que vive en la plaza de la Revolución y en la sonrisa de las muchachas